ja nii ja jõudnud ongi siis see hetk, kus me saame kaasa elada ka Eesti tennisistile täna. Iga päev on see võimalus olnud. Nüüd on see viimane võimalus Pahv Openil, mis toimub Tallinnas Tere tennisekeskuses. Nimelt on algamas meeste paarismängu finaal. Veidikene algus venis, pidi küll ajakavärgi kell 3 olema, aga noh, pole hullu siin. Reaalselt mäng hakkab 10 minutit hiljem võibolla, kui ajakava oleks ette näinud. Ning saame kaasa elada cirka siis pooledest tunni jooksul sellele mängule. Ning vastamisi, nagu ma mainisin, on juba Kennet Raismaa, tema partner hollandlane Nils Lootsma. Ja vastu astuvad neile turniilile esimesena asetatud Venema duett Aleksander Vassilenko ja Anton Zaitsev. Ja servimist alustab Vene paar. Anton Zaitsev servib, tõrjub Kennet Raismaa. Kohe hea tõrje Raismalt, tagage pool ondal, stabiilsem ja teravam löök ja serv tuligi sinne, nii et mugavasse kohta. 0-15. Ai, kahju. Ei olnud kõige keerulisem pall. Lootsma lõi palju auti ja 15 tasa. Teel finaali Vassilenko Zaitsev võitsid esimeses ringis Henri Naela Dmitri Sitaki 7-6-1-6-10-5. Veerandfinaalis Saksa paari ja treener Roberti Paul Wörneri 7-5-6-1 ja eilses poolfinaalis teise Vene paari Jevgeni Vitali Kozjukov ja Ilja Lebedevi 6-7-6-1-11-9. Ka selline põnev, suhteliselt dramaatiline kohtumine oli. Arutavad kogu servide, mis kombinatsiooni hakkavad ellu viima 30-15. Ja eest ka alla serv ja Vassilenko oleks lõikesse ja siis Zaitsev oleks liikunud eest ka poole sinna koridori katma. Lootsma tõrje võrku ja 40-15. See pall tundus küll. Mis nüüd juhtus? Mängijad ise vist arvavad, et... Serv loeti veaks, siis tuleb välja. Väga huvitav. 40-30. Out, mäng tasa, nüüd tuleb otsustav punkt. Vaatame, kelle tõrje nad valivad. Päris segaduses on Vene paar praegu. Ei ole, lihtsalt vaatasid, palli vajasid. Tundus, et Vassilenko suhtleb kohtunikuga, aga ei. Ja tasa mäng nüüd, kes selle punkti võidab, saab keimi kätte. Otsustati siis Raismaa tõrje. Vaatame, kas nüüd servib eestkäe või tagakäe poole. Ja üritas eestkäe poole. Loogiline käik Vassilenkolt, aga serv jäi pikaks ja teine serv. Väga pehme oli see teine serv. Jaa, võis olla küll väike out. Küsib ka Vassil. Väga piiri peal. Ma ei saa aru, kas ta nüüd näitab seda, et Raismaa palli peale ju näitas. See külje peal löök 45 teiskümne peal oli natuke segane olukord. Aga servi murre kohe mängu alguses ja Lootsma Raismaa eilses poolfinaalis näitsid väga sisukat mängu.
Nimelt nad võitsid lätlast Mikaelis Libietist ja Max Nurri Ameerika Ühendriikidest. Teisena asetatud paari 6-4, 6-7, 10-7. Väga huvitav atraktiivne mäng on ja tõesti esitati selline mäng, mis annab meile lootust, et ka finaalis õnnestub süüdi vastupannu anda vene paarile ja kõik on võimalik. Võrk oli teine serv Lootsmal. Eile servis Lootsmal väga hästi finaalis. Tai Breigis just see 10-7, mis võidetis viimased neli serve, mis ta servis. Tema servi korral. Kõik esimesed servid tulid välja ja nendest oli, kui ma nüüd ei mäletan, siis kaks tükki oli, kaks olid lausa ässa. Ei pehmo, oi, Vassilenko teeb. Suhteliselt lihtsa vea võrgus. Ja 15-0. Ja enne Libieti Schnurri alistasid Lootsmaa Raismaa avaringis Rikte Grooti ja Antal van der Duimi Hollandist 7-6-6-3. Veerand finaalis Jevgeni Listratoviti Vladimir Poljakovi 7-5-3-6-10-3. Ja poolfinaali tulemuse ma juba enne teile mainisin. 30-0. Ja korralik serv ja Saitsevile ta suhteliselt kehasse tuli see pall ja 40-0. Õnneks ei tulnud. Ei, pall on mängus veel. See rabak ei olnud võibolla kõige teravam Raismal. Esimene rabak ja teise kõige lahendas olukorra ja 2-0. Raismal Lootsma juhivad. No praegu on vene paaril natuke ebale valgus. Tuleb ära kasutada. Servi Vassilenko. Kahju. Vistest null. Palju oli mängu saadud ja natukene läks pikaks taga vesi. Ja see tõrje, see lühike kross on Lootsmal päris hästi käppas. Me nägime ka Saitsevi servi keimis, kuidas üks tõrje oli päris hästi paigutatud. Eelses poolfinaalis päris mitu korda ebamugav tõrje Lootsmalt ja kui see täna ka töötab, siis see või sellega võib päris palju pahandust tekitada. Nüüd luges selle palli sisse. Vene tenisistid protesteerivad küll. Ma ei tea, et keegi tribüünilt oli need annud, et pall oli pikk, aga need lähevad tegi diskuteerima. Aga noiga kohtunik oma otsust ei muuda. Nüüd aitabki, et kaks korda oled eksinud. Kolmas keim oles käimus. Noh, mängijad üldjuhul jah, näevad päris hästi, aga aga see ei tähenda, et nüüd mängijal alati on õigus. Ta protesteerib. Siin kõrval vaadatuna tundub küll, et võibolla tõesti neil on õigus, aga vahet pole. 15-30. Ai. Nüüd on lihtne viga. 30 tasa. Vaatame kohe. Ja ilusti oli palli juures ja külje pealt välja. Ja võimalik, et see Raisma tõrje ja kas no ma ei usu just, et kas ta nüüd kindlalt auti oleks läinud, aga see võis ka pikaks minna, aga no reketi peal oli Saitse veel, et
loogiline , et pigem mängis seda palli . ja 40-30 . hea tõrje . ja Eesti Raismaa , võib-olla esimene volle ei olnud kõige parem , aga , aga järgmised kaks vollet olid päris head ja mäng tasa , jälle otsustav punkt , et eelmine kord , kui oli Saitsevi servilt otsustav punkt , siis Raismaa , Lootsmaa kasutasid selle ära . vaatame nüüd , siis tõrjus Raismaa otsustavat punkti , nüüd on vastupidi , Lootsmaa kord . eile tegelikult otsustavad punktid reeglina siis tõrjus Lootsmaa . just , et tõenäoliselt üks variant , et vältida eestkätõrjet Raismaal . selle tõttu nad sellise otsuse vastu võtavad . ai-ai-ai-ai-ai-jaa . Saitsev hakkas vahele minema ja kordust näidatakse sellest punktist või mitte . igal juhul teist korda otsustatud punkti ei õnnestunud ära kasutada , nüüd näeme seda mängu . mängusituatsioone . 2-1 Raismaa , Lootsmaa . nüüd on Raismaa see kord servima hakata . paarismäng on jah väga dünaamiline . tempokas ja kiiresti . kiiresti need punktid ära mängitakse . iseenesest paarismäng on päris atraktiivne , kui pall püsib vähegi mängus , võib väga huvitavaid pallivahetusi näha . no kui me võrdleme tänaseid , kui vaatame tänaseid poolfinaali üksikmängus , siis olid suhteliselt ühepoolsed mängud . siis ehk siin paarismängus saame nautida kvaliteetset tennist , hea tõrje Saitsevilt . Läheb out'i kahjuks . jaa , võib-olla oleks võinud isegi siin seda küünalpalli proovida Raismaa . viimases situatsioonis just eriti . üle tõsta vastastest . 0-15 . joone peale lõi Raismaa . viisteist tasa . kindluse mõttes oleks hea ikka igal hoida seda servi , et vastane oleks surve all . siis on lihtsam mängida ka vastase servi , võib ka riskantsemalt tõrjuda , kui ollakse ees breigiga . iga . ja topeltviga . 15-30 . oi-oi-oi , siin natuke võib-olla no, , jah , vaatame kordusest . paigutas seda palli Lootsmaaga . tegelikult oli täitsa variant , isegi võib-olla oleks siin Vassilenko peaaegu palli kätte saanud . 30 tasa . meil oleks ilusti see saanud krossi lüüa sealt Vassilenko . ja korralik serv ja 40-30 . nüüd esimene serv jookseks siis . siis oma servi hoidmisega . noh , ehk ei peaks , ei tohiks väga suuri probleeme olla  sõltub sellest esimese servi tavaosprotsendist väga palju . korralik serv Raismaalt . vasakukäeline ja võimalik , et Vassilenko ootas seda servi siit väljakult väljapoole . ja .
sai küll reketi vahele, aga ei olnud enam aega seda korralikult blokeerida. Pall mängu ja 3-1. Raismaa ja Lootsmaa juhivad. Teine serv, siin ta servi kasti joone juurde, sügav serv oli. 15-0. Kui jäi see pall. 30-0. Ja tõrje tegelikult Raismalt, sealt see olukord hakkas arenema ja Lootsmaa lahendas. Vaatan, päris osavalt lõi sinna selle palli, aga Vassilenko. Võimalik, et see palli isegi oleks auti läinud, aga kindluse mõttes Lootsmaa mängis lõpuni punkti ja 30-15. Esimene serv ei õnnestunud. Väga kahju. Kaks korda on eksinud Lootsmaa. Meil on veel kvalifitseerida ikka liht veaks praegu selle eksimuse ja 40-15. Just Saitsevi servi ei murtsidki kohe mängu alguses. Raismaa Lootsmaa. Esimese serve ei jookse. Nüüd üritas üllatada Raismaa Vassilenkot, aga no Vassilenko on piisavalt hea paaris mängus, et oli valmis selleks. Näeme kordusest. Ilusti ja kindel volle. 3-2. Raismaa Lootsmaa. Ees esimeses setis. Ei. Nüüd on Lootsmaa järje panu teinud tagajoonelt. Eelmis keemis kaks eksimust nüüd ka. 0-15. Korralik serv. Ma ütlesin, et kui esimene serv jookseb, siis ma ei kahtlegi, et suudetakse seda breigi edu hoida.
aga samas on pikk teekond veel seti võiduni. Kolm oma servi game'i peab kokku võitma. Viga. Millin... Oi, vaatame kordust. No see oli kindlalt sees pall. Minu meelest, aga no... 100% ei saa väita, aga... Aga pigem oleks võinud selle sisse lugeda. Ma ei ütle, et kodu vile peaks olema, aga... Kui jalgpallis räägitakse või korvpallis, aga... See otsus... Tõrjas ja Joonard ja 15-40. Murdepallid Vene paaril. Näeme, kui tähtis oli see otsus seisul 15-15. Absoluutselt teine olukord. Kas tasa 30 või 15-40. Oi. Mis nüüd täna Lootsmal viga on, et taga joonelt teeb selliseid jämedeid vigu. Täiesti tavaline pall. Veel ütleksin lihtne pall. Ja seis on 3-3. Nüüd on breikidega ollakse tasa. Serva Silenkolt. Super mäng praegu Raismalt. Super mäng Raismalt. Näeme kordusest, kui hea pika palli lõi. Taga käega. Nägi ära, et Vassilenko oli jäi sinna keskele seisma ja hästi sooritatud löök. 0-15. Täna on siis finaal ja finaalis on joone kohtunikud abiks puki kohtunikule. Oi. No Lootsmaal on täna ei ole sellist minekut kui eile poolfinaalis. Loodame, et leiab oma mängu. Ja minu arust, kui see nüüd see oluline serv, mis tema servi keimis oli 15 tasa peal, kas joone kohtunik vist viga ei näidanud. Ja siis pukkugi ohtanik muutis otsuse. See oli väga oluline otsus oli see. Vaatame nüüd punkti. Ai. No jah. Suhteliselt lähidistantsil sai Vassilenko Lootsmaale peale lüüa. 30-15. Esimesed geimid olid lootust andvad. Praegu on just Lootsma poolel pealt on punkte tulnud päris palju. Viga. Pool põrkest mängis Lootsma eksis ja paar sammu võinud võrgul lähemal olla. Tõri oli ju päris korralik. Sama situatsioon põhimõtteliselt nagu eelmine punkt. Oli Lootsma nagu kahuri liha seal võrgu sees. Vassilenko lõi talle täiesti just peale ja raami ja võrgu tripsuga läks see palli üle. Saitsevil oli praktiselt võimatu seda palli päästa. Me jalgade tööd. Nii madalal oli see pall.
peab , mängija peab ju vältima ka veel seda , et ei tohi võrku puudet ei tohi olla . see teeb veel olukorra keerulisemaks . nii , viga . no nüüd ei olnud õnne , see oleks kindel punkt olnud , oleks palju üle võrgu läinud . ja 4-3 on nüüd hoopis juba Vassilenko ja Zaitsev juhtimas , näeme jah , see oleks kindel punkt olnud . statistikat ka näeme . jah , paaris mängus on . jah , teiselt servilt . võidetud , no see , need numbrid nüüd väga palju nüüd ei näita . Vene paar on esimeses kahes servi game'is , neil esimene serv ei jooksnud hästi ja sealt see nende esimese servi tabamusprotsent on veel alles 50 .15-0 . ei tulnud välja see lopp . mis ta vaatab nüüd , Kennet , et see pall oli ilusti seespool joont ja . täiesti ebaõnnestus  tõsta ja 15 tasa . tabanud ka vist minu meelest palli korralikult . raamiga oli see löök sooritatud . ja hea serv . 30-15 . Viga. Ei ole. Nüüd on Kennetil ka paar viga sisse tulnud just tagajoone mängides . oldi 3-1 ees . tuli mõõna hetk Lootsmaal  nüüd oma servil . see game tuleb ära võtta . ja nüüd hästi mängis Lootsmaa . ei olnud kõige kergem pall tegelikult , vaatame kordusest . see pall lendas nii kiiresti , aga ilusti reageeris . hollandlane ja 40-30 . servi väljapoole tõenäoliselt raisma . ei , keskele . üllatas vastast . hästi üllatas praegu vastast . Vassilenko sai küll blokeeritud palli , aga . aga reketi peale ja 4-4 . tasamängu ja ütleme murdepalli vastastel küll ei olnud , aga võib öelda , et see game ei tulnud sugugi kergelt . servib Zaitsev  tema servi murti seti alguses . jaa , nüüd mängis hästi , said . ja pakkusid praegu . pakuti punkti . ei olnud see Raismaal üldse sugugi raske positsioon  aga lõi nii kätte Zaitsevile , et lihtne lahendus oli ja nüüd serv , korralik serv ja 30-0 . üha enesekindlamalt mängivad venelased . ma mainisingi , et kui oldi breigiga peal ,
kasutatud , ei kasutatud teatavat ebakindlust ära . Out . ja Lootsman ei olnud aega seda löök või pall paika panna ilusti platsile ja 40-0 . jah , väga kiiresti see mäng kestab , praegu on mängitud täpselt pool tundi või veidikene isegi alla . oi-oi-oi , nüüd tegi Zaitsev lihtsa vea . 40-15 . ai-ai-ai , kahju . 5-4 juhivad Vassilenko , Zaitsev , poolte vahetus . jaa , nüüd on esimese seti otsustavad hetked jõudnud ja Lootsman ei saanud esimest servi sisse . null-15 . vajame servi , seda servi , mida Lootsman eile demonstreeris poolfinaalis . jaa , väga hästi . kõik algas ikkagi servist . esimese serv sisse , siis üldjuhul on initsiatiiv ja võrgumängijal ka šanss , et pall tuleb mugavalt reketi peale mängida , aga teist servi üldiselt vastased tõrjuvad päris agressiivselt . 15 tasa . super , super , pidi pool sammu tagasi astuma . Raismaja , vaatame kordusest . nojah , väga keeruline see rabak ei olnud ikkagi . 30-15 . pikk seal . muutis jah , otsus , mulle tundub , et algul vaatas , et mängib kas keskele või krossi vollet . tahtis mängida Zaitsevile peale . Lootsma . linti jäi pall , 30 tasa . ja topeltviga , no kõige halvemal hetkel , kus üldse olla saab ja vastastel on kaks setpalli . tuletan meelde , et paarismängus tasamängu peal mängitakse otsustav punkt , kus tõrjuja saab valida kasti , kuhu servitakse . sellepärast ongi sisuliselt kaks setpalli .
saa esimest servi mitte kuidagi. Vassilenko on suhteliselt korralikult tõrjunud ka. Ja 6-4. Vassilenko Zaitsev. Esimene set neile. Natuke üle poole tunni kestis esimene set. Aga selle seti võtme moment oli siis, kui meie paar oli ette läinud. 3-1. Ja oli kaks keimi, kus Lootsma just mängis ebakindlalt. Tagajoonal tegi vähemalt kolm jämedat viga. Ja see võimaldas vene paaril tagasi murda serv ning nii see mäng kulges. Vaatame, et see teises setis pilt paraneb ja meie paaril õnnestub teine set võita. Hästi mängitud praegu meie meeste poolt. Kaks punkti mängiti väga hästi ning 15-30 Vassilenko servilt. Ei ole veel oma mängu leidnud Lootsma. Paar head sellest episoodi on olnud. Eksib just selliste pallidega, kus eile küll vigu ei tehtud. 30 tasa. Ikka oli see serv. Siis nüüd Kennet tahtis üks lühikse krossi ja pall üle lennanud, siis oleks punkt käest ennast olnud, aga vaatame. Ja oli koht küll, ütleme niimoodi, et oli koht küll, kuhu mängida. Aga suhteliselt keerulise variandi valis. Kennet ja 40-30.
ei tule. Ja 1-0 teises setis. Vassilenko Saitsev on juhtimas. Esimese hetka neile 6-4. Tulevad vist uued pallid, jah. Kelle servi valivad nüüd. Tavaliselt on Lootsma alustanud servimist. Ja nii ongi. Korralik serveri. 15-0. Tahaks küll väga, et Kenneth Rice ma saaksin turniiri võidu. Meeste konkurentsis. Rice ma põhiliselt ju osalenud juniori klassi turni. Oi! No. Ja suurelt eks siis, jah. 15 tasa. Ehk hakkab servi jooksma. 30-15. Tegelikult ju ka üleelmine punkt, mille Raisma X-is võrgus oli ka ju korralik serv Lootsmalt. Ja S, 40-15. Seda ongi vaja. Super. 1-1. Praktiselt palli vahetus siin selles keemis poltki. Servi jookseb. On tõrjuval paaris mängus päris raske mängida, sellepärast et võrgus mängija on ka veel ees. Ja... Nii, Saitsev, kelle serv ükskord murti esimeses seti alguses. Õnneks pole suht kehas oli see pall Vassilenkol. Läks vahele, aga eksis. 0-15. Viga. Teist asa. Ai, kahju. Üle pikk aja selline pikk palli vahetus ja võrgulahing, kus venelased jäävad peale. 30-15.
Oi, väga hea reaktsioon laisemalt, reaktsiooni pealt löödud. 30 tasa. Raisma on suhteliselt osav mängumees. Hästi, hästi läks Lootsma vahele nüüd. 30-40, kaks murdepalli nüüd Raisma Lootsmal. No väike varu peab siin olema, et praegu servi murdmise puhul oleks siis vähe kindlam mängida oma servi. Korraliku tõrje sai Lootsma ja 2-1 Raisma Lootsma läksid ette teises setis servi murre. Natukene ja napilt läks see pall auti 15 tasa. Hea serv, hea serv. 30-15. Isenest tundub päris hästi klapivad teineteisega Raisma Lootsma. Pehmeks ei tegelikult see vole Lootsman, aga Saitsev õnneks eksib ja 40-15. Arvo tennisi filosoof ütleb, et isegi kui endale ebaõnnestunud löök, siis anna võimalus vastasel ka eksida. No 3-1 oldi ees esimeses setis. Võrk oli. Võrku puude ja esimesel läheb kordamisele. S. Ja 3-1 Raisma Lootsmale teises setis. Kui õnnestub Raisma Lootsman teine set võita, siis otsustav set on teatavasti tiebreak 10.
Vassilenko kord servida. Aga ei jää kaugele võrgust. 15-0. Vastased vahetasid servi järjekorda. Esimeses setis alustati Saitsevi serviga. Teis seti Vassilenko serviga. Jaa, hästi. No, enne mainisin ka, et see lühike kross on tegelikult käe sees Lootsmal. Nüüd see löök õnnestus. Viisteist tasa. Eilses poolfinaalis lõida päris palju punkte. Just niimoodi. Ja on riivas ära joone. 30-15. Kusjuures, kui esimest setis oldi ees, omati ju peale esimest muret oli ka teist korda võimalus murda vene paari servi. Viga. No, rütmi vahetus ja võttis vahelduseks tegi lõikega. Lõige Lootsmalt ja Vassilenko poolt lihtviga. 30 tasa. Hästi mängis praegu Vassilenko. Nagu Raisma võrku läks, lahendas olukorra künnal palliga ja 40-30. Aga paaris mängus sellegi poolest tuleb maksimaalselt tungida võrku, et mõlemad mehed võrgus. Aga selline ütlus, et kes varem jõuab võrku, see ka punkti võidab. Jälle see hea lühike kross ja otsustab punkt tõenäoliselt Lootsma tõrjub. Nii ongi. Ühe preigiga on peal. See õnnestub ka kahe preigiga ette minna. Kohe selgub. Ja see serv loeti sisse ja milline tõrje Lootsmalt. No vaikselt on Lootsma ka ikkagi mängus sees. Esimese seti paari game'i ajal olnud mõõna periood on üle saanud ja 4-1 Raisma Lootsmale kahe preigiga peal ja hea seis. Viigistamaks setide seis.
15. Out. Null 30. Joo, super. Päris hea serv oli ka. Jälle tänu heale servile. See võimalus avanes Raismal. Vormistas punkt ära, 30 tasa. Super, super! Väga madalale see pall endas lootsma, kaks palli päästis. Nelikümmend, kolmkümmend. Palju ei olnud viga ja natukene külje pealt välja. Super! Ja näitab kehasse tuli see palju. Teravalt enam tõrjuda Vassilenko ei saanud ning 5-1 teises setis Raismaa Lootsmaa juhtimas. Väga kiiresti on see mäng kulgenud juba teise seti. Noh, ma ei oska öelda, kas on see lõpp või ei ole. Aga üks game on jäänud nüüd Raismaa Lootsmaal seis viigistada. Mängitud on alla tunni. Ai. No. Ega nüüd midagi, õnneks ei juhtu midagi. Kaotas tasakaalu praegu Raismaa. 15-0. No nii või naali see raske oleks sealt meil päästa olnud punkti. Kavala servi tahtis praegu lüüa Zaitsev. Nii kehasse kaks korda. Ei jõudnud enam ümber grupeeruda Raismaa 30-0. Eelmine game oli Lootsmaa servi peal 0-30. Väga libe seis oli. Tähtis servi hoidmine oli. Nagu me näeme. Ooo! Täna üks paremaid tõrjed, mis me oleme näinud. Paigutus selle palli ilusti koridori ära ja 30-15. Ha, ha, ha.
Aitses otsustas Lootsmanne peale lüüa ja ootas. Reageeris Hollandlane ära ja 40-30. Tahtis peale lüüa, pihta lüüa Raismale, jõudis viimasel hetkel reageerida. No, see löök ei olnud nüüd väga mõtestatud minu mõeles Saitsevil. Hea positsioon oli ja peale võis lüüa, aga mitte niiviisi. Ja mäng tasa ja ühtlasi ka set pall. Aga korraliku servise 5-2. Kolte vahetus. Esimesest servilt on vähe punkte saanud teises setis venelased. 15-0. Viga. Nii, 30-15. Peltviga. 30 tasa. Välja Raisma löök rekete peale täpselt Vassilenkole ja nüüd murde palju omakorda vene paaril. Ei ole see set sugugi veel läbi. Ja mäng tasa. Ja ühtlasi siis järgmine punkt on nii murdepall kui setpall. Tõrjub Saitsev. Ma arvan suht mõistlik otsus. Teise kasti on Raisma serv ohtlikum. Ei saanud ja raske pall oli. Ja ühe breigi on tagasi. Mänginud venelased ja 5-3 Raisma Lootsma edu numbrid teises setis.
viga . ei kahju . ja out , out oli . ei tulnud see tõrje välja praegu , Lootsman . 30-0 . kahju , 40-0 . Üpris kindlalt hoidsid ennast seda servi ja 5-1 eduseis on sulanud 5-4 peale , aga varuks on , on oma serv . topeltviga ja loeti see serviga heaks . super , lõpuks sai teie vank kätte . oli korra päris raske volle oli seal . Lootsmal . lõpp ja kõik hea selles pallivahetus , 15 tasa . Yes.
35-15. On olnud setpalle. Aga nüüd, mis on kõige olusem oma servilt setpallid ja kaks, no sisuliselt kolm setpalli. Võitluslik mäng. Super serv Lootsmalt, seda me ootasime ja 6-4 teine set. Raisma Lootsmale, setid 1-1, esimese seti võitsid Vassilenko Saitsev 6-4, teise seti Raisma Lootsma 6-4 ja väike paus ning tuleb otsustav set, mis mängitakse 10-ni, tie break. Statistika. Näeme jah, ikka see endiselt päris madal protsent on venelastel esimest servist võidetud punkte. Seda, et on hästi tõrjunud. Raisma Lootsma on tõrjaga hakkama saanud teises setis ja Raismaale. Ma võtsid pausi praegu vene tenisistid.
algas otsustav set. Ai, kui kahju, no see serv ei olnud keeruline Raismal, ei olnud sugugi keeruline. Saitsevi serv, aga linti jäi tõrja. 0-1. Väga hea serv Lootsmalt. 1-1. Äs. Me näeme, jah, väga oluline oli tegelikult see variant, mis oli Raismal esimeses esimene punkt, kui oli, et hea võimalus terav tõrje sooritada. Noh, midagi hullu loomulikult ei ole, aga, aga parem on, kui siin õnnestuks mingi väike vahe sisse teha. 2-1 Raisma Lootsmale, nüüd hakkab servima Vassilenko. Jaa, super ja jälle väga pehme teine serv oli. Kindla peale pani palli mängu. Vassilenko, aga see maksis ka kätte. Üks mini break on tehtud. 1-3. Serve poolt vaadatuna. 10. Jaa, servi lõi Vassilenko väljakult välja ja... 3-2 Raisma Lootsma. Lootsma servi on veidi kindlamini hoitud. Come on Raisma, esimene serv. Ikk. Väga paha, mingi pikk paus enne teist servi. Millist palli läks sealt vahelt võtma Lootsma ja break, mini breakidega oleks ole tasa, tasa 3-3. Taibreigis on kirge initsiatiiv olnud Raisma Lootsmal, aga ei kasutatud ära siin võinuks seis vabalt teissugune olla, aga... aga see on tennis. Ja tõenäoliselt see võis olla Raisma löök, oleks võinud pikaks minna, aga, aga Saitsev mängis seda. Ei tea, kas kordus tuleb sest punktist või ei tule. Aga mulle tundub küll, et see Raisma löök oleks auti läinud. Venema mängijad omavahel just seda korraga rääkisid, aga no, siin on nii vähe aega otsustamiseks, et tõenäoliselt arvas Saitsev, et pigem mängib seda palli ja lõi auti. 4-3 Raisma Lootsmale. Ja joone peale. Vaatame kordusest. Natuke kahtlane see pall veidi võibolla oli, aga ei tea, ja see võis ära riivata joone küll. Tundub, et oli õige pall. Ma ise mõtlesin ka seda, et nüüd tuleks joont lüüa. See ei ole sugugi lihtne lööki senest, aga õnnestus Lootsmal ja mini break taaskord. 3-5.
õnnestus serv Saitsevil ja 5-4 Raismaa Lootsmale. Lootsmaa servid ja ta on tiebreakis korralikult servinud. Sama oli eile poolfinaalis ka, tiebreakis mängis Lootsmaa suurepärast mängu. Ja tegelikult see punkt ka, kus Lootsmaa lõi pikki joont palli ära, enne seda ta päästis ühe väga keerulise palli. Super! Super serv! S! 6-4. No nüüd see punkt ka veel. Siis on juba pressure Venema paaril peal. Väga kaugelt tõrjub Saitsev. Ja nüüd jäi taha Vassilenko. Ja joone peale serv S. Ja vaatas. Saitsev vaatas oma treeneri peale ja treener näitas ka, et noogutas, et pall oli õige. Et ei ole siin mingit koduvilet, et reaalselt ongi joone peale löödud need pallid. Ja 4-7 Venemaa paari poolt vaadatuna. Kohe mini break. Oleks ideaalne lahendus. Oli tõrjutav see serv. Oli tõrjutav. 7-5 Raismaa Lootsmaa. Üks serv veel venelastel ja siis tulevad Raismaa servid. Taib reigis pole Raismaa esimest servi sisse saanud ja kindluse mõttes väike varu oleks. Ehk õnnestub nüüd see punkt ära võtta. Aga Venema paar pole ka papist poisid. Nende jaoks ka suht arjumuspärane olukord. Nii, hoiame pöialt. Väga oluline punkt. Väga oluline punkt. Pall mängu. Ai, sees, sees oli. Mega punkt praegu ja muidugi Raismalt see palli joone peale. No siin oli natuke õnne ka võibolla. No tõsine heitlus käib siin, tõsine heitlus käib. Super, super. Veel üks mini break. 8-5. Kaks punkti lahutab Kenneth Raismat ja Nils Lootsmat. Turniiri võidus Pahv Openil. Aga tennis on, me teame, tennis võib igas üllatusi valmistada. Kui nüüd punkti võidavad, siis on neli järjestikust match palli. See punkt tuleb ära võtta. Super, super! Peaaegu S. 9-5, neli match palli. Aga ma ütlen, kui esimest setis vahepeal Lootsmaal oli mõõn, siis Lootsmaa on ka hoidnud väga hästi seda mängu üleval. Ja see serv oli... Ja no, serv oli joone peal ja tõrje oli muidugi senise seisu peal. Match palli pealt, millise tõrje? Või said see uskumatu, uskumatu. Ja 9-6 Raismaa Lootsmaa, aga nüüd on kaks servi Saitsevil. No võib riskida tõrjel, võib riskida. Ühe preigiga ollaks ikkagi peal siin taib riigis. Ja ma arvan, see poole vahetus oli Lootsmaal vale otsus, sest tõrje oli super. See võin mängida ikka pikki joont edasi. Aga langetas vale otsuse. 9-7 Raismaa Lootsmaale. Kaks matšpalli on ära läinud. No nii, teine serv.
No nii pehme serv oli. 9-8. 9-5 oldi ees. 9-8 ja nüüd on Lootsma serv. Esimene serv sisse ja tõenäoliselt sisse võit ka tuleb. Näeme jah, et 9-5 oldi ees. 4 matchpalli järjestikust. Tuli! Tuli! Tegi Lootsma selle hea servi, seda mida me talt ootasime. Ja 10-8 otsustavas setis. Turniiri võit Pahv Openil. Eesti-Hollandi duet Kenneth Raisma, Nils Lootsma. Nii et Raismal meesteklassis esimene turniiri võit. Jah, mitte üksikmängus, aga sellegi poolest. Paaris mäng, tublilt, tublilt. Kõik ja kolm mängu on olnud tiebreakis lõppenud. Nii veerandfinaalis, poolfinaalis kui finaalis. Aga väga rahul on need. Ja nüüd tuleb autasustamist seremoonia. Kahju jah, et täna oli nii vähe pealt vaatajaid. Teres siin võidule kaas elamas, aga võimalik, et suur hulk inimesi jälgis seda mängu Delfi TV-st. Ning hea uudis Eesti tennisele. Ja me ei hakka lisaks momentil midagi kommenteerima. Jälgime siis autasustamist seremooniat. Üksikmängu finaal, nii et olete kõik oodatud.